É modi pessoal, mo ki nhor sta? Hoje nsta li na nha ladu Edny, um modelo li di zona Tarrafal, Miss, uh, el ki sta entre kes equipe ki ta faze parte di Miss Dancing, um evento ki ta kontise dia 12 li na Tarrafal. Nhos sta priparadu pamodi sa ta promete um grandi evento na merkadu di kultura li na Tarrafal di Santiago, dia 12, ok? Nu sta li ku Edny, mo ki sta? Nu sta dretu. Tudo suave? Tudo sabe. Mo ki sa ta bai es preparativo pa es evento? Essa ta ser um bocadinho intensivo, yeah. mas graças a Deus ta recorre direito. Miss Dancing, é primeira vez que engatou esse termo, esse nome. Uh, fala um pouco dele, pamodi esse nome. Uh, Miss Dancing, bom, um gosta txeu de desfila, yeah. também gosta txeu de dança, né? Okay. Uh, então, resolvi correlaciona aquele 12 coisas ali e sempre tá queria participar num evento assim. Como acho que nunca alguém teve aquela ideia ali, então uh, resolvi uh, criar de meu. Miss Dancing. Miss Dancing. Então isso quer dizer que além de desfile, também acontece dança durante o desfile, assim? Exatamente. É mais ou menos dança, isso. criatividade para parte de candidatas, tudo isso. Ok. Então candidatos também estão livre para para fazer performance de, é, durante, durante a apresentação. Exatamente. Que estilo que não está tendo assim, assim por flow em termos de dança, que estilo que não está em conta lá? Ah, não tem vários, eh, não tem afro, não tem dança eh, internacionais. Eh, Será que tu vai ter batuco lá? Ah, depende de criatividade de candidatos também. tá, tem tchau surpresas. Ah, ok. É bom, é bom saber uma surpresa. Pessoal, evento está acontecendo essa semana ali, na Tarrafal de Santiago, dia 12, no Mercado de Cultura. Nós todos está convidado. É, em princípio, quanto candidato que está inscrito nesse evento? Às 10. 10. 10 uh, não sei, mas além de desfile e de dança, de, de que os participantes, também vai ter momentos de música, de artista que está convidado. Não sei algum nome que nós já está confirmado que nós Eu estou confirmado Gada Lomba, Arila, um, Touro. Uh, ainda não sei, eu não tenho artistas surpresas também. Não sei negociação com outros artistas. Epá, então o evento da promete, cara. Não é alguns artistas de renome que música se tá bate últimos tempos ali. Então não pode aguardar boa animação e por parte da organização, uh, qual é a expectativa desse evento? A expectativa é trazer teu glamour, teu brilho para o nosso evento, uh, que todo alguém esteja satisfeito, yeah. para não fazer uma coisa diferente, grande. Aquela. É, pessoal, nem é lá que sei qualquer alguém, hein? são pessoa que já foi Miss de zona, que representa Tarrafal também na outra paragem a nível nacional de Miss recentemente que aconteceu na Fogo, foi ele que representa Tarrafal. Então é que qualquer alguém que está na lado, cá, é um rosto de terra, cá. E, e mo que é essa dinâmica de estar na missa, é uma coisa que sempre gosto, aliás, menino tinha coisa dentro de casa? Desde, ah, nunca tinha dentro de casa, mas sempre um, gosta. Tem um prima de meu, Magali, que me inspirava, tinha também, yeah. minha prima irmã. Então, gosta desde menino, gostava de desfila, de mostrar talento que tem. Oh, não. Além disso, não sei, mas na Miss, na Fogo que nos apresenta, uh, mas nós fazemos um atrevimento que é fazer, que é canta. A mim que sabia isso tem aquele dom lá, se um olha na gostor, tá passa, ele bota canta. Qual é? Falaram nesse. Tipo, Miss, eu alguém tá, tipo, me só desfila. Yeah. Mas não, Miss, ela representa um, mais do que um desfile, ela representa uma mulher talentosa, uma mulher inteligente, uma mulher uh, uh, que tem tchau a dar, você entende? É, é bom que não mostra tudo que nosso talento, nosso dom que não tem. É uma diversidade de coisas misturar, além de que ela também é cultura geral. Nós tem que saber, nós tem que estar a par do acontecimento no mundo ou, ou conhecimento a nível geral. Amor, também é que sou desfile, é que sou beldade, cá. Exatamente. Tem que outra parte também tem que... que representa e o país, Yeah. tem, então para representar o país é tipo que você ser uma embaixadora, né? Tem que estar sabe de tudo um pouco, um pouco de flor. Exatamente. Uh, e mo que é sempre que esse evento que você participa em, em termos de mística, você sei de lá com a sua experiência que esse evento que você participa? Sim, eu sei que a sua experiência às vezes é agradável, às vezes não. Nem tanto, é. Memória às vezes é complicado mesmo. Yeah. Mas não entramos em detalhes. E mo ki sta spiritu di Miss na Cabo Verde? Mo ku ta odja es área di modelu e tudu isso, mo ki bu ta odja? Bu ta atxa ma sta na bon kaminhu ou ta atxa ma ten alguns pontus ki meste midjora? Bom, N ta atxa ki ten alguns pontus ki meste midjora, tipo, por parti di da kandidatas valor. Yeah. Ki é un kuza ki é gravi. Na speriensia ki N ki N ten, kandidatas ta sufri txeu às vezis. Tantu i kon kritikas i ku tratamentu, indiferensa, tudu isu. Ok. É konplikadu. Bom pessoal, abo kel dia li, bu sta komu tipo ta trena minis ou kel dia nu tava djoga na palku tanbe? É modi? Minis sa ta pidi pa N entra kos, mas ainda N ka sabi, acho ki não. Acho ki não? Acho ki não, acho ki N ta fika di fora. Bom, N ta inxina-s tudu kes ki N sabi. Yeah. Es ta, N ten serteza ma es ta faze bon trabadju. Bom, nu ta ben ten momentu tanbe di fala ku alguns di kes partisipanti ki ta ben sta na kes, na kel iventu li, dia 12, pesoal. Nhos tudu sta konvidadu, tantu di Tarrafal, ken pesoas ki sta di fora, nhos ben. Pamodi fin di simana ta promete na Tarrafal, dia 12 ten kel iventu di Miss Dancing i logu dipôs tanbe ten un iventu interesanti na Tarrafal, nton seria útil nhos juntaba kel pakoti li, nhos ben pa zona, é masa, nhos privilejiaba ki di midjor Tarrafal ten a oferese. I nos li nu sta en son di Festival di Pexi, ki é un iventu ki ta kontise oji, 3 dia di iventu, ka sei ki dia ki es programa li ta bai pa ar, ma prontu. Abo, Festival di Pexi bu sta ta bai ô modi? Klaru, N sta la! Ya pessoal, gosi nu ten fala ku algun di kes partisipanti di Miss Dancing, nu ta konxe-s. Kual é? Mo ku txoma? Sofia. Sofia, bo é di undi? Tarrafal, Monteria. Bo é di zona? Sertu. Nton, mo ku sta ta xinti nes anbienti di Miss Dancing? Bu sta ta gosta? N sta gosta sin, pa kel ki mi sta odja sta fixi dimas. N sta txeu kontenti pamodi nunka N partisipa na un Miss asin ku minis di praia, sin, so ku minis di Tarrafal. N sta super filis. Nton, é primeru bes ki bu sta ta ben ten kontaktu ku minis ki ta ben di otus lokalidadi. I kal ki spiktativa pa noiti dia 12, mo ku sta ta spera? N sta spera ma sta sai kanpion. Sima nu sta organiza ma sta sai fixi. Ok, nton nu ten li un reprezentanti di Munteria, ka? Sertu. La di Munteria di zona Tarrafal, abo en termus di stilu di dansa, bu sabe Miss Dance, ki stilu di dansa ki bu gosta mas? Di, di, asi, ki bu gosta, kal jeneru muzikal ki bu gosta mas? Maioria di jéneru muzikal, mas N ta prifiri funaná más txeu. Anton, nton kel dia nton ta ba ten un funaná? Má, na nha ladu ka sta. Kuzê ki bu sa ta apresenta-nu komu dansa nton? Afro? Kuduru. Kuduru, ok. Nton pesoal, nhos, nhos bai ku bon dispozison pa nhos ba odja modi ki es ta faze kel apresentason di kuduru, ka? Sofia, obrigadu. Nu ta ba odja-u kel dia, nu ta spera ma ta ser lindu. Tá bom? Olá, ali nu tene mais um candidata. Fla pessoal mo que chama. Karina. Nu sta ali ku Karina. Karina, não sabe mandei, mas além de desfile também vou tá querer jogar. Certo. Qual é? Sim, a minha bola, sabe? A vou dentro do campo, tá querer desfile ou tá jogar sério? Tudo nosso. Tudo nosso, tá style assim. Yeah. Yeah, por acaso, fim de semana não se vi lá num, num embate que estive lá, esse, esse time acaba para ganhar. Agora, esse, esse fim de semana que você também chega ali, você tá passando um evento Miss Dancing. Como que você tá ser preparativo? Só tá ser cool, não sou confiante. Você tá gosta e como que tá acha mais evento tá vai ser? É, com que as promessas que eles fazem ali, não tá achando tá corre tudo direito. Com meninos de fora que sabem. Yeah. Tudo tá certo, tá corre normal. É a primeira vez que você está participando em evento do tipo, onde, onde que tem envolve desfile e dança e Omar. Yeah, yeah, primeira vez. Então você tá gosta? Demais. Qual que é estilo de dança assim que você gosta mais? Funk. Gosta de funk? Aquele dia tu tem funk? Certo. Então você está apresentando um funk na parte? Certo. Ei pessoal, se nós conhece Karina tá da funk, que nós perde dia 12 no Mercado de Cultura. Nós está lá. Karina, da minha fala, pois bem. Ei, nhos bai? Ei, nhos bai, ah? Obrigado, Karina. Bom, gosto nu também tem mais um de kes meninos que tá passando na evento dia 12 na mercado, na Ilaro Saquenha. Patrícia. Patrícia, boi de onde? Praia. Boi de cidade de praia de que zona? Pensamento. Então, tem bons pensamentos para dia 12? Certo. Não sei, também aconteceu um Miss Dance na Tarrafal no que você participa. É a primeira vez que eu também participo num evento, evento do género, no que tem envolve desfile e dança. Sim. E qual que é a expectativa? Eu N ta spera ma ta ser super top e kel noiti ta promete. Ah, é, é ka primeru vez ki bu subi palku não? Não. Bu ta lembra di primeru vez ki bu, bu subi palku? Foi dia 9 de julho. Uau, e mo ki foi? Foi top. Foi top? Foi na bu zona ou na otu zona? Ya, na pensamentu. Na pensamentu. Então nu ten li pessoal Missy di pensamentu li ku nos na Tarrafal ki dia 12 ta ba sta na merkadu. Uh, ki dansa ki bo partikularmenti bu ta gosta? Tradisional. Dansa tradisional, mas funaná, batuku, assim, Normalmente nsa representa homenagem batuku, kadera yeah. e kodê di dona. Uau. Então kel dia então bu ta da ku tornu? Certo. Oh, pessoal, nhos sabe? Nhos bai, nhos vai ver kel menina ali ta da ku tornu, se bale ou não. Não, me acabou mandar uma destranca, Não, bu tem que dar. Kel ku no ta estraga. Sabe mo sta na Tarrafal zona di batuka. N sai me zona di batuka na Tarrafal dja ami é un pinton na ku galinha sta pinton Catarina dja dja N ta arma buska bichu. Ma nu ta spera ma nho panha algun speriensia mo ki sa ta ser es speriensia ki bu sa ta panha ku otus kolegas enkuantu nho sa ta faze ensaiu sa ta ser bon? Ya sa ser dretu. Sa ta ser dretu? Ya. Ok pessoal nton es minina li ta ba sta na dia 12 nhos aguardal obrigadu. Ok obrigadu. Na nha ladu sta kenha? Jussara. Jussara, nomi di nha tia. E txoma Jussara. Abo é Jussara. Abo é di undi, Jussara? Praia. Di ki zona? Jamaica. Jamaica. É ka un zona problemátiku, né? Un zona tranquila, não? Sa midjora. Ya, un zona ki ten bons rapaz, rapaz ta konporta dretu, bons minis, minis mudelu, bu sa ntende? Ki ben sta li na Tarrafal, ki dia 12 sta ku nos na merkadu di kultura, na kel Miss Dancing. Ago, oras ki bu obi fladu Miss Dancing i kandu bu oia kel iventu, kuzê ki bu pensa? Nwe, nha sonhu ta realiza. Ta kel dos kuzas ki más N gosta faze. Ah é? Bu gosta di disfile, bu gosta di dansa? Uhum. Ki stilu di múzika ki bu gosta más? Tudu. Tudu bu ta, bu ta adapta? Hip hop, tradicional, afro, tudo. Dá um wave lá, mãe, se você sabe dar hip hop. Não. É um wave fácil, eu. Dá lá, eu. Não. Tá, tá fica para dia. Ah, aqueles meninos que te deixam para dia, já entende? Dia 12, vou como representante também lá de praia. O que você está espera desse evento? Acho que está bem ser show top para morrer. Na ensaios kusa sta tudu fixi i organizason tanbe ka ten nada di kexa. I modi ki é es dinâmika djuntu ku minis tipu di Tarrafal i otus lokalidadi ki sta ta riuni enkuantu ensaiu, konxe pesoas, sta ta ser gratifikanti pa bo? Ya, sta ser fixi, sta ser un speriensia top. Top! É si nton pesoal, i nu tene es minina ki ben di praia, inda bu ka fla-nu bu stilu prifiridu, bu pode fla-nu? Afro. Afro. Da la. Eh, brother, controla. Dá um afro lá, eu. E, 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 e. E ti si? Meninas, Só um cheirinho. Só um cheirinho que aquele dia, na dia, nós está checa qual é. Olá. Tá no bom nome ali para pessoas que sabem. Jó. Não sei ali com Jó. Jó é de que zona? Txadinha. La é di Txadinha. Jó sa ta representa Txadinha. Nhos ki é di Txadinha, nhos ben pa Tarrafal dia 12, nhos ben apoia Jó. Jó, nton, kuzê ku ta atxa di Tarrafal? Mo Tarrafal é sai, ó ki mi ka ta kre bai pra. É pa nu ranja un kaza li pa zona pa fika? É. Ok, pessoal, nhos ki ten algun kuartu ta sobra li, nhos reserva pa Jó, ki el ta promete ben zona, para na kel kuartu trankuilu, ok? Jó, nu sabe ma bu sta na kes, nu sta entri kes pesoas ki sta partisipa na Miss Dancing, un iventu ki ta kontise li dia 12. Kal ki é spetativa pa iventu? Bon, a minha spetativa é bai faze midjor di mi, da midjor di mi, ganha. Yeah. E entra pa forma linda. Ki stilu ki bu ta gosta más? Stilu como assim? Tipo di dansa, sabe ma Miss Dancing é un iventu ki ta envolve disfili i dansa, kal bu gosta más? Ami N gosta di afro, pa mi N ta badja, N ta sta na grupu di dansa. Ok, pessoal, nu ten na nos ladu un dansarina. Jó, alén di Miss, el é dansarina a sériu. Ka simé. Jó, da-nu un pasu só pa nu. Não, N ka ta konsigi não. Jó, qual é? N ka disepsionadu não. Jó, nu sta a nível internasional. Jó, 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 qual é? Yo, nu ta poi múzika gósi, Jó. Ok, nton pessoal, dia 12 nhos ten posibilidadi di odja Jó na Merkadu di Kultura. Nhos bai dal klak, ka simé, mo ki sta es dinamika duranti ensaiu, mo. Mo ku bu ta, mo ku sa ta odja es eventu ta kontise? Bon, ami N atxa ma sa bai dretu, organizason tanbe sta dretu pamodi tipo tanbe N sta da nha másimu pa nu ben, anos di Praia dja es sta faze por tudu pa nu ben pa nu sta li, dja N atxa ma sta fixi. É sin nton pesoal, li prezensa di Jó. Obrigadu Jó, susesu. Pesoal, dia 12 nton, na Merkadu di Kultura ta ba ten kel iventu li, Miss Dancing na Tarrafal. Nhos é tudu konvidadu, mi N sta li ta aprizenta minis, dja N aprizenta nhos xis kandidatu i kel dia ta ba ten más kandidatu ki oji infilismenti ka pode sta li na es enkontru undi ki nu ta faze es entrevista. Mas na kel dia ta ba sta la tudu. Nton nhos bai é mas, nhos ba da, nhos ba apoia nhos kandidata, nhos ba vibra ku kes minis, ka simé un iventu duranti veron ki ta ba ten artistas tambe konvidadu i noiti ta permiti ser kanpion, ok? One love.